Ecche balok bojor pore olode mo satriune haiya hara helongotte iye so. Mo satriune hara helongotte. More puro hi hi ton, hi hi ton rani diyon puro hobar moto noi. Iyot guru era, mane guru mangso rani donne, hore era ran, mane de okkore jarbo guru hore era. Ebare te iye so guru era so iyot. Iyot ekkan diyan noi sa more nasta banei donne de. Te iyot olode phol fruits isi. Hu hi hebe sa, hi hi phol fruits hu. De, iyot o phol fruits age de, ei pholun so. Ei pholun. Tara olode hosto guri banei diyon. Te mui olode tara ini bekkani hangor de, sot pangor. Ei ye nasta nele delli de more. Nasta nele delli di. Asole mane ei hamani gorle olode mane satro satriunore, jehetu tara olode sigon do, senotte satro satriunore somoy di pore, te tarare monani ekka huji oi para, te dole dale class goron para olode ei dhoronor gurinei, tarare songo didi mui class goronge idu, karon sigon do, to bekkune mo satro satriunotte ekkena ashirbad goccho, gome dale sob somoi jate egei jei paron para. Ar mui olode inikkiri sob somoi hamani guri parong para aide, jate tarare mui inikkiri kola gosole dole, jate dole dale tarare jate sege parong para, se iyani tai para sob somoi, jate mane hono mane je mui je hamani gorong asole jate samne mane ode jei parong para, sob somoi gom gom ham guri parong para, iyan motte ekkena Bhogobane prarthona guri diyo. Bekkune gom thakko.